Naragsakan ni Congressman Ryan Luis Singson, iti papasyar ni Secretary Proceso Alcala, iti Department of Agriculture, iti banawang irrigation, amasarakan iti ili abantay, kapuanan ta na iyawat dagiti resolusyon, kapag sayaatan dagiti mannalon ken mangalap, iti masakupan na. Well, maragsakan ako na ita imay ni Secretary, ita pinasyar na tada ito ili tayo nga Ilocos Sur, kita nakita tayo met DJ kasakunan ni Apo Vice Governor, DJ passion na nga tumulong kanya tayo kay DJ Kenyana. So makita tayo met ti laing kina tulong met ni Secretary Alcala kanya tayo nga lalo to probinsya tayo nga kaduan ket farmers. Well, DJ numalagip yo apo ket nagpa-meeting tayo kendi kakabsat tayo nga mangalap ken manalon. So DJ may lang request dan na naibagata kanya tayo idi so met in pasak kini apo Secretary Alcala barbareng no matulungan ta tayo met. Nakuna na nga dandanin umabot iti ili a San Juan, kabugaw ken sinait iti nasao nga irigasyon. Tapno maserbian namet dagiti mannalon nga agnayad iti nasao nga ili. When nagshot na ipalagip yu data apo ta imbagapay ni apo Secretary Alcala napintas dito nga proyekto dapat ket ma-maximize tayo. So digiti dubdo mga ili kasta kabugaw San Juan ken sinait DJ hantap ay makaabot dito nga banawang irrigation pump. Ket manayon ti pondo ta barbaring make kanto met DJ nga lili. Para po dito nga rod pimasyar ni apo Secretary Alcala naibagata tayo met DJ kasapulan ken problema tayo ba dito nga rod ti kapintasan na agtitinulong tayo amin nga ahensya ken toy gobyerno tayo ta napinpintas to met ti pinagbiagyo amin nga mangalap ken mannalon. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.